Moi tu bishi khushi pai ase. Aro yate Dimapur te thaka aro Chumukedima Niuland te thaka khan kiman tribe para youth khan yate jama kurina ase. Apuni khan sob ke bishi khushi ase, bishi khushi pai ase bole khobor ekta cholai di ase. Kele mane aji apuni khan yate khara kura toh etu ama khan sob nimite bhal hobo nimite mon di kena khara kuri ase. Etu para amar Aoyimti Council para apuni khan sob ke bishi khushi kotha ekta cholai di ase. Aro second te apuni khan aji 1 baji para yate jama kuri kena ki khobor ahibo bole rukhi ase. Bishi dukh ase. Aji apuni khan leaders khan para ki khobor ani kena ase, tar khan bi para tak discussion loi kena ki decision loi kena ahi kena ase, tar khan etia apuni khan logot etu khobor toh di dibo. Etu homoi te ama khan sob etia apuni khan leaders para koa nishina, etia first aji starting ase. Aro yate amar Aoyimti area para he etu la shuru kuri ase. Etu nimite amar Aoyimti Council para yate youth khan kiman jama kuri na ase, apuni khan ke ekta kotha request kuri ase. Aji khotom hobole nohoi. Ama khan etu success kam success noha tak ini jai thakibo. Etia khai khotom hobo nimite sob manu monot te etu nahibe. Lahe lahe steady kuri na kurile jodi kam toh success hoi jabo. Hoileo etia koina khara kurile jodi bhal bi pabo pare, ama khan noksan bi hobo pare. Etu karne amar council para request kuri ase, aji ama khan koho alag alag para jama kuri na ki meeting jai kena meeting para ki khobor ani kena ase, tar khan para ki koi sob manu para etu mani thakibe. Tar khan para ki koi etu manibe. Bole jodi etu amar Aoyimti Council para etu kotha cholai di ase. To aji din para bishi dukh kura ase, rati hoi ase, kali bi din ahibo, porsu bi ahibo. Etu nimite sob para steady kuri kena, bhabi na kuri kena, apuni khan sob para decision to bhal ke lobi de. Decision to bhal ke lobi de bole amar council para cholai di ase. Aro amar council para ki kotha koi ase, tate apuni khan sob para bhabi na kuri kena kotha kuribe bole etu ekta duita kotha cholai di ase. Nagaland te ceasefire monitoring group laga chairman tai Kohima para ahi kena aji morning para NSCN-K Niki group ke log paise. Etu hua logote ama khan ke bi log paise. To opinion to ekta phale bi, ekta phale bi, etu journalist khan para bi huni kena ama khan ekelog Kohima para ahi ase, Chumu para ahi ase. Etu para ama khan yate etu Ao laga akila nohoi. Etu extortion nai to illegal taxation, kun group hoile bi, kun organization hoise koile bi, abduction laga, death threat laga to, etu sob to Naga manu laga etu issue ase kuri kena ama khan jani ase. To etu phone call support khan ahi kena apni khan hi akila nohoi de, ama khan Naga youth khan sob ase kuri kena achanak hoise koile bi ama khan 1 baji te Saramati Hotel te ama khan meeting lua time te ama khan interim Dimapur area Naga Youth Organization kurna khulise. first time inika extortion, kidnapping, abduction, death threat khan laga amakhan bishi huni thaka laga toh, itu laga incident hoi kena amakhan ke jama kuribole parishe. Tate amakhan interim body te amakhan majo te president ekta ke select kurishe, Aka Rengma. Or yate amakhan jai kena ki kotha koishe, ki kotha koishe, etu khata para koi ase. Sabi, amakhan sob chokra ase. Amakhan sob koa nisna mon bikha para, aji 1 baji, 2 baji para apni khan jama kuri ase koa para, takhan bi mon bishi ekdam chinta hoi kena, or amakhan bi apni khan yate jama hoi kena thaka para, amakhan tai khan ke bi ki reply loi jabo? Apni khan para reply nidia tak toh amakhan bahar najabo koina amakhan iman time loa ase de. Etu para apni khan bi buji lobi. Amakhan toh youth khan ase, khon gorom ase. Ekbar kuribo koile toh life bi sacrifice kuribo koina kura manu ase. Etu para apni khan ke bishi khushi pai dia ase de. Hoile bi yate takhan bi rules para bind kuri kena thaka, alag alag takhan designation kuri kena officers thaka khan bi, takhan bi ki paribo, amakhan laga problem, amakhan laga issue toh hudi kena takhan kuri ase. To amakhan consensus kuri kena, etu first time form hua toh amakhan etia full fledged hua nai. Tribal apex body laga blessing Dimapur base khan toh loi kena piche te amakhan toh etu amakhan full fledged hobole ase. Etia toh interim he ase. Etu para amakhan log pai kena aishe. Etu para morom para tai para uthi kena kotha koa time te bhal laga bi kobo pare, bia laga bi kobo paribo. 1-2 din junum hua laga organization he ekta ase de. Etu para morom para apni etu amakhan laga Naga leader ke respect kuri dibi. Amakhan khushi pa laga, bia pa laga bi ase. Hoile bi amakhan kini kana etu jama kuribole napara laga, etu laga issue, etu laga incident para amakhan jama kuribole parishe, etu he khushi pabo lage amakhan. For too long, we have fought it single-handedly. Ekta ekta alag alag hoi kena thakishe amakhan sob. Hoile bi problem tu ki ase? Etu para amakhan etu jama hua tu 6 August te Naga manu khan sob jama hoi kena, youth apex body khan sob jama hoi kena, amakhan ekta Naga youth organization thakibo koina resolution te Dimapur te tu form hoi jaise de, interim body ekta, with the blessing of, I believe, all the participating youth apex body based in Dimapur. Etu para amakhan laga sathi Ako Rengma ke etia time di kena amakhan ki kotha koise, tai ke time di ase. CFMG chairman ke etia log kuri kena ahi ase. Ami khan kali porsu Hotel Saramati te resolution pass kuri kena tai khan ke ekta appeal letter likha hisab te demand letter 48 hours la deadline di kena demands dia majo te youth leaders khan kunba ahi kena etu suggestion di kena ami khan unanimously decide kura tu factions khan laga designated camp khan tu para tak mohan public inhabited areas khan te tu narakhile bhal, etu tu remove kuri dile bhal koina etu jai kena mohan tai khan ke appeal likhina rakha tu aji CFMG chairman pra reply dia hisab te tu etu designated camps khan tu set up nokura age te village council khan laga, respective village councils khan laga NOC obtain kure koise. Etu obtain kura piche te he designated camp tu set up kuribole de koise. To etia tahan la designated camp kot kot ase, etu tu hoile to village council khan laga opor te he hoise. They can, if they want, they can continue to host the designated camps, or if they want, they can, you know, withdraw their NOC that they have already issued. Etu ekta ase. Second to, etia aji morning te before mohan youth bodies khan ke meeting te log nukura age te etu ceasefire monitoring chairman to etu ami khan laga Niki laga faction khan ke mati kena meeting kurise koi. To inia time te Niki khan pra tahan pra written te bi di kena ase that tai khan ceasefire ground rules tu mohan pra break kurise koina tahan acknowledge kurise. Aro itu culprit duita tu tai khan kinya kinya hoile bi itu duita tu tahan pra loi kena ahi kena through the ceasefire monitoring supervisory board, through them tahan itu ani kena hand over kuri dibo, ena koina assurance ekta dise. Tai khan pra bi namana bi nohoi, tahan pra tahan nijor laga galti tu tahan pra acknowledge kurise. Aro plus tai khan mohan logote fully cooperate kuribole karne assurance bi dise through the ceasefire monitoring chairman. Itu karne aro further course of action bi nalobo, enia la kotha bi nohoi. Apni khan ekla nohoi, ami khan 19 Naga tribal youth organization apni khan logote ase. We are together in this. Aro itia after apni khan bi iman deri bi hoi jaise, etu pra apni khan ke eni thanks janai dibo aro etu khobor janai dibo koina aha laga ase. Nohole to even itu piche te bi ami khan apni khan la leaders khan logote, elders khan logote meeting bohibole ase, so that we can discuss the further course of action. Etu pra apni khan mon lamba kuri kena thakibi. Alag manu nohoi, ami bi Naga manu ase. It is you Naga. Title eku laga nai de, Naga. That is a sentence. And this is the first time. Itu first time ase de. Iman sal piche de 19 tribal bodies ekelege aise. Itu dimag te thakibi de. Ami bi khun gorom ase to. Moi bi rasta te jana, moi bi hajiri kurina, moi nijor la pet pala manu ase ami. Ami laga poisa, kun la poisa nohoi, ami khushi hoise koile dibo. Ami khushi nai koile to kun ke bi nadibo. Itu karne moi bi hala kuribo pare to, hu, hu, hu kuribo pare to. Hoile bi dimag thaki na khelibo lage to. Iman sal mohan rukhi rukhi na mohan unite kuribo napara to aji itu Naga la cause ase de, khali Ao khan la nohoi. Itu karne dimag thaki na hala kuribo lage. Dimag thaki na war kuribo lage. Dimag thaki na jawab dibo lage. Itu karne age te ite bohi na apni khan hala kura tu olop mon bikaise. Ami khan tu alag nohoi to, ite boha tu. Ami khan bi public ase to. Time mohan nijor laga time ulai na, mohan Naga manu, Naga brethren karne khara kuribo. Bishi dukh paise. Enough is enough. Na nohoi? Enough is enough. Hoi na nohoi? To morom pra leaders khan la huni dibi. Because we are representing you. Ekbar bi mohan inia, ekbar bi ina boha nai de. Mohan nijor la colony, mohan nijor la busti, mohan nijor la organization confine kurina thakise. This is the time. Let us not, mohan laga decision ba hastily mohan itu decision tu nalobo lage. There is always a process. Step by step, step by step thake. Mohan icha hala kuri ase, itu karne tu mohan ekelege bohibole para nai to poila time te bi. Mohan understanding alag alag thakise to, hoile bi this is the first time, by God grace, one mindset hoise ami khan ekta hobo. Ami Zeliang nohoi de. Ami Zeliang nohoi. Ite Ao nai, ite Lotha nai, ite Sumi nai. Chakhesang nai ite, ite Naga youth khan ase ite. That is the achievement. Itu karne mohan aji ite hala kurina mohan war jabo, itu kuribo, itu kuribo, without listening to your leaders, ina ase koile tu form na kura bhal ase. Let's fight on our own. Apni ekla kuribi. Ami khan bi icha mohan bi ekla kuri kuri na ina dukh paise to, itu karne ekta common platform aise. This is the platform where we can change. Apni khan aji ite bohi ase, hoile bi ghor te ama ase to. Apni la baba ase to, ami khan la buini ase, ami khan la bhai ase. Itu khan ke kun protect kuribo? System ba jabo lage to, we need to be in the system to change the system. Itu karne ite kiman jon youth khan ase, gorom ase, ami bi apni khan nishina gorom ase. Apni katibo pare koile to ami bi itu la khun ase, Naga la khun ase, katibo pare. Khara kuribo pare, kotha kobo pare koile to ami bi ase. Hoile bi there is a process. Business Association of Nagas laga grievance cell convener matlab to buji na nabuje? Taxation laga naam te extortion, kidnapping sob moi logot ahe, Naga manu business khan. Ami bishi gusa uthe, marile muki first maribi, kona moi to jhagara kuri de. Naga manu nijor la bhai bhoni khan Nagaland te business kuribo na parile kote kuribo? Murile bi bui nai. Ami ekta khata logical ekta apuna khan te explain kuribo mon ase. Aji ceasefire monitoring group chairman ke hudise, Ceasefire ground rules to either it is defective or the ceasefire chairman to ineffective. Nohole to etu ceasefire ground rules to intentionally Government of India pra Naga manu ke bhangabole hali dia ase. Etu tinta kuntu ase hudise. Tai bi admit korise, tinta de tinta bi ase de etu. Verbally ase etu to, off the record. Now, 1997 de ceasefire sign kura time te duita group thakise, NSCN-K, NSCN-IM. Ekta to NNC thakise. Itya 25 six group ase. Kun karne ase to? Ceasefire ground rules thik nohoa pra ase. Moi khan ke na pagla banai ase Government of India pra. Gift wrap te na time bomb, chemical bomb hali kena, mithai olop hali kena dise, mithai te bi poison hali kena ase. Aro bithor manu bishi bhag mithai to khai kena pagla hoi ase de. Aji moi koise ceasefire ground rules chairman ke, toma khan Government of India la policy karne moi khan Naga manu jhagara kuribole dibole la plan to success hobole iman dur nai. Moi khan ekjon ekjon ke jhagara kuribole la time nohoi dia. Naga manu khan suku khulibi, dimag cholabi. Government of India la plan te moi khan nigiribo. Aji manu bishi hala kuri rakhise, camp jai kena camp attack kuribo, kon loss hobo? Thik ase, khushi napai nohoilebi, moi khan, aro tate Delhi pra kunuba manu tali bajai ase de. Ama khan etu kurise koile, tali bajai ase, etu karne na, ceasefire ground rules to modify kuribo lage, change kuribo lage koa te, tai koise, tate to ami la responsible nai, that depends on the Government of Nagaland and the Ministry of Home Affairs. So we leave it up to the Government of Nagaland to take care of this. 60 MLAs to takan bi, I think they are representing the people, so they should get up and start to talk about this. Itu sai majudi change kura nai kole, tate to problem hobo. Itya ekta kotha kobo mon jato, Naga youth khan sob eki logote ahibo parise. 25 faction kile eki logote ahibo napare? Takan bi ahibo lage de. Ha. Aro parents, parent body khan, parent body Naga maju te parent body ekta bi eki nai. Itu para moi khan alag alag hoi ase to aji. Moi khan India manu laga plan te slave hoi ase. Itu para itu koi ase, apuna khan wise decision lobi, ama khan India manu la tune te nachibo na, moi khan dimag cholai kena kam kuribo, itu apuna khan nijor decision lobi koina ekta appeal kuri ase. Thank you. Hello, Nagas! Itu incident to Diphupar te hoise, starting to. Hoilebi na, itya to Jamir te to na, Diphupar laga bacha noa hoise de. Naga manu laga bacha hoise. Moi sob laga nijor laga bhai hoise etu. Kunba karne to nijor laga kokai bi hobo pare, bacha bi hobo pare. Etu Naga manu laga bacha hoise Jamir te to. Moi aji Diphupar Ao Youth Forum President, ekko alag takan koa tu repeat nokuribo. Hoilebi na, khushi pala janibo kobo mon jai ase de. Moi khan yate Naga manu khan kiman jama hoise. Apuna khan ke sai kena na, India te hilai di ase de. System pura hilai di ase de. Moi khan ke sai kena. Apuna khan pra, moi khan ke yate few members, itya interim body kuntu select kuri dise. Moi khan pra para tak etu fight kuribo. Etu fight kuribole apuna khan nathakile to moi khan naparibo. Etu karne, moi la appeal to, morom pra, aji tak kinika apuni khan shanti kurina ahishe. Moi khan inikai shanti kuri kena etu la battle tu jitibo de kurina etu Ao Youth Forum Diphupar pura koi di ase. Thank you.